So here we're gonna look at verb boire, to drink in English, okay? So we're gonna look at the pronoun first, okay? So we have je, tu, il, elle, on, nous, vous, il, elle. Again, je, tu, il, elle, on, nous, vous, il, elle, okay? So this and this sound the same, except when we link them. It depends on the situation. Here, for example, if we put a, sound L-A. Here, when we put on, right, it's gonna sound like elles ont. Here, when we put a, sound il a. Here, when we put on, sound ils ont. Okay, so it depends. I just give you guys an example. Now here, je bois, tu bois, il boit, elle boit, on boit, nous buvons, vous buvez, ils boivent, elles boivent. So here I'm gonna fix it. Okay, there's a mistake there. Buvez. Okay, we're gonna fix that. Okay, so it's buvez. Okay, so we're gonna fix that. Okay, so je bois, tu bois, il boit, elle boit, on boit, nous buvons, vous buvez, ils boivent, elles boivent. So we don't pronounce this silent. Je bois, tu bois, this one silent. Il boit, silent. Elle boit, silent. On boit, silent. Nous, silent. Buvons, vont, silent. Vous, buvez, silent. Ils boivent, this one silent. Silent. This one is silent. This one silent. Okay, here, so in that case I use on, the pronoun on. Okay, here I don't have on, so je bois, tu bois, il boit, elle boit, nous buvons, vous buvez, ils boivent, elles boivent. Okay, so we have here now le participe passé of boire is bu. Okay, so here, Polo boit de l'eau. Polo is in French we say Paul. In English we say Paul. Polo boit de l'eau. Paul boit de l'eau minérale. Paulin boit de l'eau minérale. I'm not saying minérale, no, minérale. Pauline boit de l'eau minérale. Pauline boit de l'eau minérale. Nous buvons de la bière. Nous buvons de la bière. One more time. Polo boit de l'eau. Paul boit de l'eau minérale. Paulin boit de l'eau minérale. Pauline boit de l'eau minérale. Pauline boit de l'eau minérale. Nous buvons de la bière. Okay, so in case you don't say this one, I'm not saying mineral, no, minéral. Okay, so Polo boit de l'eau. This one sounds like O. This one is Lingala. Polo. In French, we say Paul. In English, Paul. Paul boit de l'eau minérale. Paulin boit de l'eau minérale. Pauline boit de l'eau minérale. Pauline boit de l'eau minérale. Nous buvons de la bière. Okay? We come here to sleep. Dormir. J'ai, tu, il
So, je, tu, il, elle, on, nous, vous, il, elle. Those one are the pronoun, not the verb, the pronoun. Okay? Now, when you take a look, we have je dors. You don't pronounce this. Tu dors. You don't pronounce this. That. Il dort. You don't pronounce this. Elle dort. You don't pronounce this. On dort. You don't pronounce this. Nous. You don't pronounce this. Dormons. You don't pronounce that. Vous. Dormez. You don't pronounce this. This one you don't pronounce it. Il. Dormant. Elle. Dormant. Okay? So, we have je dors très bien. Guylain dort très bien. Guylaine dort très bien. Justin dort très bien. Justine dort très bien. Dormez-vous à la belle étoile? Nous dormons jusqu'à 7h30. Nous dormons jusqu'à 7h30. Again, je dors très bien. Guylain dort très bien. Guylaine dort très bien. Justin dort très bien. Justine dort très bien. Dormons-vous à la belle étoile? Nous dormons jusqu'à 7 heures. Okay? Okay. So I'm gonna stop here for today. So thank you so much. In case you don't understand, please email me or contact me. I'm gonna try my best as I can to help you. So thank you so much. You guys take care. Bye bye.